Allinchamusas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas. Noqa walejlla kashani, qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kay killapacha p'unchaypi apamusaykichis kay canal Quinta Sinfonía nisqata imarayku. Chay canalpi tiyan askha takiy runas tukuy laya suyusmanta, chantapis paykuna tantakunku chay canalpi askha takiy runas yanapanakunankupaj, llank'anankupaj, chayman jina chay llank'ayninkuwan ñawpajman rinku. Kay canalpi askha mosoj videos wicharichimunku chayman uj videon chijllarini qankunapaj kunan p'unchay qhawarikunanchispaj uyarikunanchispaj. Kay takiy runas kashanku Lenin Yumbay Arkey Diemti nisqa, paykuna takiranqanku muju nisqa, chayta uyarisun qhawarisun. Chantapis mañariyman kay runa masinchis kay Ecuador suyumanta qhelqerimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runasmanta, chayman jina pichus tinkonqa kay videowan yachanqanku pichus kay takiy runas, ¿sí? Kunan rimarisaj Castilla qallupi runa masi. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo el canal Quinta Sinfonía. Hace mucho tiempo que no estaba subiendo sus vídeos nuevos de este canal. En este canal se reúnen cantidad de artistas para apoyarse mutuamente y expresar sus sentimientos, pensamientos de la vida que tienen en su país. En este vídeo vamos a escuchar a tres artistas. Ellos son Lenin Yumbay, Arkey y Dienti. Ellos van a cantar Semilla, en quechua, Muju. Y como siempre, espero que ustedes pongan atención a la traducción que ellos nos hacen en su vídeo. Eso es muy importante, que ellos cantan en quechua, pero lo traducen para que nosotros podamos entender a aquellas personas que no entienden el quechua. Y así también pedirles a todos los hermanos ecuatorianos que comenten todo lo que sepan de los artistas, de cuándo empezaron, y así vamos a ir conociendo un poquito más de su vida artística, de estos artistas. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llaqta masis uyarispa qhawarispa kay takiy muju nispa takrimunqanku, chantapis paykuna qhichwa siminchispis takimunqa. Ari, wajinita. Chayman hina paykuna qhelqarimunku, ima nimunkuchus kay kastilla qallupi. Kunan uyarina qhawariyta kay takiyta. Oh, una hermosa mujer. Desde el vientre de la Yo, tierra. directamente desde los Andes, papá. Lanzar nuestro grito Mucha sinfonía, la SKB, papá. Ñukanchik kawsay takiykuna, hip hop runa rap ruraykuna, kichwa shimita sinchita kaparishun, tukuy mama llaqtakunama uyachishun. Ñukanchik kawsay takiykuna, hip hop runa rap ruraykuna, kichwa shimita sinchita kaparishun, tukuy mama llaqtakunama uyachishun. Que suene el rap quichua, hip hop de los Andes, de Ecuador al mundo expandimos nuestro arte. Que suene el rap quichua, hip hop de los Andes, de Ecuador al mundo expandimos nuestro arte. Es nuestra esencia que tenemos desde niño, los sonidos ancestrales que llevamos a cada latido. Desde la Pachamama bendecida es nuestra tierra, somos la expresión de Latinoamérica. Rap milenario, exportados de mi tricolor, el país que orgulloso represento yo. Runa kanchik, sinchishpa katikunchik, sinchishpa runa kanchik, sinchishpa katikunchik, sinchishpa. Wow. Es muy duro para mí, no sé para ustedes, cuando un niño sufre ese bullying que vemos aquí por llevar sus prendas originarias, como se puede decir, de su pueblo. Pero no solamente eso, nosotros rechazamos lo nuestro, pero adquirimos la ropa de otra cultura, fácilmente porque se ve bonito. Lo nuestro es hermoso. Si nosotros apreciamos lo nuestro, nadie va a poder interponerse con nuestra identidad. Y al mismo tiempo somos fuertes, creemos en la naturaleza, somos parte de la naturaleza, porque la naturaleza es nuestra madre. Nuestras culturas aún se resisten, aún quieren seguir existiendo, no quieren ser exterminadas. ¿Por qué? Por su propia gente, no por la totalidad de la gente de un país, sino por casi el 20 o el 30% de la gente que se cree superior a los demás por tratar de minimizar sus ideas, sus tradiciones, haciendo pensar que eso no tiene ningún significado. Pero sabemos que tiene un significado para nosotros, para aquellas personas que somos parte de una cultura. Y para que ustedes se den cuenta, todos, todos, todos vienen de una cultura, como ustedes lo quieren llamar, indígena, campesina, como lo quieran llamar. Para mí, para las culturas originarias, se puede decir, que han surgido en un determinado territorio, cuando hace años emigraron de África para todas partes de este mundo como nómadas y se sentaron, como se puede, se asentaron en un lugar para hacer su vida como cultura, como un, nosotros decimos yaguarayo, como una familia, ¿no? Y lo que pienso que nosotros debemos educar también a nuestros hijos con nuestras propias costumbres, no con costumbres adquiridas de otras partes, porque en otras partes, en otras ciudades, como se puede decir, también tienen sus originarios, de donde ellos provienen, pero no se dan cuenta. Entonces nosotros tenemos que ver qué estamos haciendo mal, por qué estamos retrocediendo en vez de avanzar. Noqani llaqtamasis kay qhawaspa sunquy p'akikun imarayku. Kay hina wawasta imaynatachus p'achakunku, wakin wawas ninku chhikamillayta p'achakunki, chay chhikamillay chay p'achayki qhichukuy, khuchukuy chukchaykita nispa ninku. Chayman hina wawita chay hina llakiypi waqaspa q'utukun. Mana chay kusachu. Noqanchis imaynatachus p'achakunchis, munananchis tiyan wawasninchista yachachinata. Chayman hina paykuna munakunqanku. Ichapis qankuna wak suyusmanta qhawankichis, ay chay hina k'achituchay churakus mana kay munaniñachu kay p'achayta. Mana. Chayman hina qankuna sarusankichis yawar ayllusniykichista, p'achasnaykichista, yachasqasniykichista sarusankichis. Mana kusachu chay. Imarayku kay wakin suyuspi imaynatachus ninku campesinos ninku, indios ninku. Mana noqanchis ni campesinos ni indioschu kanchis, noqanchis kanchis originarios, maymantachus rikhurimurqa runa paqarimun miran nisuma. Chay kanchis. Chantapis chaymantaqa hamunku kay runas may chhikatachus paykuna atiyninkuwan wajina kani nispa, sumaq kani nispa puririnku chaykuna. Saphinchis kanchis noqanchis. Chantapis kay Pachamamaj wawasnin kanchis. Imarayku noqanchis Pachamamata hark'arikuy munanchis, khuyakuyta munanchis. Wakin runas mana. Chayman hina noqanchis kamalla maqanakunchis. Chayraykus mana ñawpaqman rinchischu, noqanchis uj runa hinalla purinanchis tiyan, uj runa hinalla thaskirinanchis tiyan, makinchisman hap'ispa. Chaytaqa yachachinanchis tiyan wawasninchista. Ma yachachisun chay noqanchis kamalla maqanakusun, eh? Kunan uyarina imanispachus takimullanqankupuni. Somos del mismo barro, la misma sangre, somos la luz y sombra siendo inmortales. El cóndor y el jaguar rompiendo instrumentales. Seguimos vivos entre tantos caminantes. Somos de los Andes, la quinta sinfonía. Orgulloso de representar esta gran familia. Somos el milagro diario de la rebeldía. Somos las semillas que germinan cada día. Somos memoria que me llevas en tu trenza. Sin sueño ni cautela, caminante que no sueña. Elevemos nuestro idioma quichua al cosmos. Somos rebeldía que llevamos en los ponchos. Tukuykuna, rikcharichi, alliñanta, hapishunchi, wangurisha, mishashunchi, warrankaruna, kaypi kanchik. Bendecidos cada mañana, somos hijos de la tierra, el fruto cultivado y que defiende toda de ella. Brillamos con el sol, con la luna y las estrellas, la grandeza transmitimos mediante este planeta. Somos aquellos que luchan y ponen pecho a las balas, somos los más odiados por esos que no hacen nada. Criticados también somos por aquellos que acompañan la injusticia que al pueblo lentamente solo daña. Estamos firmes llevando nuestra cultura, siempre evaluando. Vamos aquí entregando un flow bien duro y motivando a los ecuatorianos que se unan como hermanos y que siempre luchemos por lo nuestro en todos lados. Ñukanchik kawsay, takiykuna, hip hop runa rap. Es buena las canciones que ellos expresan, ¿no? En el quechua. Sabemos que el quechua tiene sus variantes, pero al mismo tiempo, ni por más que tenga variantes, el español también tiene variantes, dependiendo a la región, porque hay jergas que vamos teniendo en cada país y a veces no nos entendemos aún hablando español. Lo mismo pasa con el quechua. Pero a lo que voy es que somos culturas ancestrales. Como culturas ancestrales tenemos por lo menos todavía en nuestra cabeza de que tenemos que ser pueblos unidos, tenemos que arraigarnos a nuestras buenas costumbres. Sabemos que hay malas costumbres, eso eliminemos. Pero como hermanos debemos compartir, protegernos, luchar por salvar nuestra madre tierra, pero al mismo tiempo salvar nuestras familias. ¿Y cómo vamos a salvar? Haciendo el Ayni. ¿Sabes qué es el Ayni? ¿Saben ustedes? No. El Ayni es, un día quieren sembrar una familia. Como no tiene dinero, no puede hacerlo porque uno solo no puede abarcar en sembrar mucha cantidad. Entonces el Ayni es que todo el pueblo viene a ayudar a esa familia a sembrar. Y entre tanto siembran en un día o 2 días todo lo que a la otra persona le podía llevar meses. Entonces, todo eso lo hacen. Y para la próxima semana hacen para otra familia. Así, toda la comunidad. Eso es Ayni. Si nosotros practicáramos el Ayni entre todos los países de Sudamérica, sería muy diferente. Respetándonos como culturas. Porque si no nos hubiésemos respetado hace años como culturas, no existiría tantas culturas si ustedes analizan eso. Si hubiésemos actuado como muchas culturas occidentales, como se puede decir Europa, tanto como Estados Unidos, como los ingleses, han eliminado a sus antiguas culturas. Pero nosotros no somos así. Enseñemos, porque es parte de este planeta. Los hermanos europeos, asiáticos, ingleses, son parte de este planeta. Tenemos que enseñar que nosotros somos como una familia. Entonces, trabajar eso sería bueno. No sé, esa es mi opinión, porque eso es lo que me nace al ver este vídeo. No ganini llaqta masi. Kay uyarisankichis imaynatachus paykuna rimamunku. Runa, kay runa siminchispi paykuna takimunku. Ari wajinita, imaynatachus kay Castilla simipis wajina, kay waj suyuspi wajina rimanku Castilla qalluta. Mana, umanchispi, atinchischu hap'iytapis, ima niy munakuchu chayta. Imarayku wajinita. Chayman hina uyarispa, uyarispa, astawan ari yachanchisña. Kikillantataq kay qhichwa siminchis wajinita. Chayman hina nini noqanchis imaynatachus unay kay aynita apaq kanchis. Uj wasiman, uj wasi, tukuy llawarayllapi. Kikin kay tukuy suyus kay Sudamericapi ruwankuman chayri sumaq kawsakusunman. Hark'arikuspa sapa yawarayu. Chayman hina ñawpaqman risun, chayman hina yachachisunman wak suyusta, wak kay Europa, Asia, kay Norteamérica nisunman, chaykuna yachachisunman imaynatachus llank'anchis aynita. Chayman hina wiñasunman. Imapaj maqanakusanchis? Imapaj? Mana askhatachu wiñasun. Chayta yachanaykichis tiyan. Hark'akunanchis tiyan pachamamanchista. Chayqa wasinchis, chayqa tukuy ima qowanchis. Kunan uyarina. Ruraykuna kichwa shimita sinchita qaparishun tukuy mama llaqtakunama uyachishun ñukanchik kawsay takikuna hip hop runa rap ruraykuna kichwa shimita sinchita qaparishun tukuy mama llaqtakunama uyachishun. Bueno, ahí toda la información de Quinta Sinfonía, ustedes lo tienen ahí en el propio vídeo. A mí lo que me produce es tristeza cuando veo que los niños sufren este tipo de maltrato por su misma gente. Si nosotros reaccionáramos de esta forma con ellos al decir, ay, ustedes se visten con ropa extranjera y tal, así, sería diferente. Yo estoy ahora mismo con una camiseta que es diseñada aquí en Europa, pero si esta camiseta estaría hecha en mi país, con unas flores bordadas aquí, como lo que es en nuestras culturas, sería bueno. Pero eso es lo que tengo a mano hoy en día. Y eso no significa que yo me compro también cantidad, no, tengo limitado, porque el consumismo también está lastimando a nuestro planeta Tierra. Y yo no sé por qué cada vez me, cuando veo estas cosas y cada vez lo voy enlazando muchas cosas, porque es así. Espero que me entiendan. Y también voy a dejar el link de Quinta Sinfonía para que ustedes visiten ese canal. Hay cantidad de vídeos nuevos para que ustedes puedan ver, para que ustedes visiten y se suscriban, dar me gusta, comenten, comparten con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando a Quinta Sinfonía. Noqa nini llaqtamas qankuna yuyariwankichis imaninichus, ¿sí? Chayman hina nini kay umanchista waj hina yachaywan waj kawsaypaj yachananchis tiyan. Ari noqa parlani p'achasmanta, tukuy imasmanta, ichapis qankuna ninkichis kay imillaqa uman phawachisan nispa, Mana kay sonqoy mana atinchu hina qhawaqtin llakipi. Chayman hina nillanitaj kay k'aytuta hina saqesaj kay canalnin kay Quinta Sinfonía nisqaman qankuna rinaykichispaj chaskikamuychis, qhelqarimuychis, munani nispa qomuychis, chaskita hina apachichis tukuy laya redes sociales niykichisman. Chayman hina yanapasun kay Quinta Sinfonía nisqata. Unayña yanapanchis. Kunan qhawanimuychis kay kamalla kachun allin pachi waj videopi.